Hi, leishiya ishi Tangkhulnaobing. Nathumli salam chungkha hāngchiphunda lei. Rimeithuida, iwui amingna Worngam, kala i Turawui einanei. Delhi li ot sālaga pamda lei. Iwui favorite movie hi Lone Survivor ya. Action wui. Android khuirei va. Action. Chiakhava i yaronao akha sāhaida i action ningchāng haowa. Smoky. Iwui favorite food hi harsha, arui ishi Tangkhulnaona kahāng hao harsha jihaole. Chiva chi. Ina masāngaimeithui chi iwui kasak chi khai. Khalei chiakhava khai hi i nganuilakha eina mashai phalungmei. Kala i khai hi khayok apam, chi khayok apam hi theikhuida. I khai hi maningchāng tham. I favorite drinks hi, ai, thāda Coke, maningakha thāda Maaza. Ani akhana. I long distance relationship hi i mashitsangmei. Khikhala jiakhava long distance relationship hi thāda tāda pamrok kahai kha leishinao eina leishinao tāda pamrok kahai khava, ning chi chingri eina mangasāmkhuila. Akhana akha hāng, akhana akha hāng, hāng jiakha miwui tuila marakhali rākakhui ngavai. Chi atamli long distance relationship hi lasting masāmanei da iva ina theikhui. Iwui favorite song hi arui Smoky ya, Smoky shina kasā 24 Hours. Iwui favorite sāyur hi Fu. Chiakha i Fu hi leishilāka. Chiakhava kharar ngahongli zatsālala Fu zatlakha ninglum haowa. Chiakhava shimli pamsālala Funa bodyguard sālaga thāda ithumli mayonmila thāda shimli kapam hi ninglummei ngasaka. Chieina iwui favorite hi Funa. I mathāmeithuida gift khami i pung, pung mihaira i, iwui girlfriend li. Ina mathāmeithuida gift samphang hi iwui girlfriend wui eina perfume, iwui birthday li ana khamathā perfume akha ili gift mi. Naomeithuida ina iwui shonaoli gift khami hi pheihop, pheihop mihaira ina. I Dubai li visit sāngai chiakhava Dubai hi shonaobingla, la kahāng thāda, iwui shonaobingla chili kapam mi leida thāda, athumnala Dubai wui kharing kharak kala athumwui city town chiwui thāda facilities chi hāngkasei tharan, ila thāda i khalatta express sākhuilaga, yaronao akha sāda ila akshidava visit vāsāngai. Iwui favorite color hi blue. Iwuili superpower akha samphangra jiakhava, ishi Tangkhulli, ishi yurli khangachei akha khuirāngasakngaiva. Kala khuirāmingai. Hai, i machaplākranga i kachap hi masātheimana. I khalattawui personality, iwuili thāda mili mishokngai, ongshonaoli mishaikhangai, hi kashivā maleila thāda, ning laolāk eina, ning tonglāk eina mishok hi iwui personality akha ngasai. Ina nganui kachāng, iwui miss sāmeithui kaji thāda, nganuida leiakha miwui yāmguili athei vāli shailaga tukkakhui. Chi thāda i aruila mamalairanga chi, arui china thāda ramli ungngaikha thāda, naoshinaobing kathei atam tharan, i chi thāda iwui ningli nganaochao eina thāda rāchitheishonna chi, ina miss sānā atam chi. Ili last sāda phone sākharā hi amei hall li. Kala khiwuivang eina khalei jiakha ina pamda khalei shimwui direction, kala chiwui area chaka chi matheithuda, chi hāngmikhavai. Ana ili amei hall na ili call sārai. Ina naomeithuida letter kakapi hi date va maphaningungthura. Khava ngalānaopawui amingla mahāngra. Khava i chi atamli i class 9 li tamsai. Kala chi atam thāda leikashi khikhala matheisang thāda mina letter mingarok kahai thāda ithumla sanaopa chi mathei, chieina ali thāda letter kapi khavāna kha, khamayāla mayāpapamei kha, kathāda leishi phokra, o kathāda kaihaokhala kajila matheila thāda kupsang haowa. Iwui favorite sports hi volleyball. I volleyball khangareo mi akha sāda i ningchānglāka volleyball hi. Iwui favorite sports club na Barcelona. Messi wui fans, wey! Iwui favorite season hina December. December atam hi ringphālāka, jiakha kasik atam sāhaida, dress la chāchat ngavaivai, ngalānaonala December atamli attraction chi, dress chāchat khaman sanghaida, sikhaida, ngalānao, ngalā kahuila, chi atamli huipailāka, kala kahuila i chi atamli huiya. Ina iwui mirinli samphangngaimeithui kaji iwui shonao kathum chiva. First sāda, i ishāvāli akshida samphangkhuingai. Kakhane sāda, ishāvā katoli. Kakathuma sāda, ishāvāwui avāli i akshida samphangwui, ashi kathumli i akshida samphangngai jiakhava, i nganuida leilaga i mathāda, avā, avā kala awo mathāda matheiranglaga, athumli okathuina kānthuida, avā kala avā kato kala awo hi mathālāk eina matheikhuida i ning mathimana. I akshidava, iwui kaphaning akshidava ashi kathumli samphangkhuingai. Ina iram Torali miss sāmeithui kaji iramwui vaikhur lui vālaga, kachot atam tharan iramwui vaikhurli ungsāmasera iramnao katonga. Chi apam chi i miss sānai. Ina movie, iwui favorite movie, yanglui yanglui chi i lei, kala movie chiwui amingna Lone Survivor ya. Iwui favorite lang sāphalunga, kala khayang, yang kaji thāda, yangngaishon chi, kapemnang vāmana i movie chi. Ina iwui first ngalānaoli attraction khami kala ina first kachak sānaopa chi, i zingkum 12, 12 zatsai. Chi atamli i ngalānaopali kachak kapai maningko. Ngalāla mathāpapamei kha ili zingkum rarmei, kha thāda kachak mang eina tanghaowa. I yaronnao akha sāda, kala mayarnao akha sāda, i sap ngamadaire khangamala, poshaila poshaire, kala athumla poshaire. Iwui first chakshimeithuida khangama hi Puneli. I Puneli chakshilāk eina akshida ngamai. Chieina Puneli mapampaithuda i Delhi yamsangkahai. I Scorpio naona, kala i 24 October li i pharai. Ina Lemmet movie kakap atam hili ringkaphā kala ringkashi kachungkha samphanga. Khare point sāda ringkashi. Ringkashi jiakhava first point sāda arava movie hi makaphokranglaga, script kakapi atam chi, chi atam chi thāda ila zangda, or ishi actress la zangda, or ishi director la zangda, khararchan kakapi atam tharan khararchan chi, kapā kathei tharan iwui thāda i khalatta, i masārarki sāda thāda i khalat saknada phaningkhui. Khava athumna hāngmaman, or katomiman thāda, athumli khararchan sāman, or script chi pātāman thāda sak sālala, thāda athumwui katom khami, athumna hāngmachin khami chi, iwui ningli zangna or shaplaga, iwui Lemmet hi i thāda tacham taram eina thāda kupsangkhui. Kakhane sāda number 2 ringphā apong. Movie kap maman, kupsang maman, ringphā mamana. Movie kap, kakapwui thāda, arava feelings thāda, theikhui maman, or sāthei maman, or tamkhui maman, miwui asak avā chi athumna kathāda sādalei, or hithāda sādaleila chi, ishi director bingwui einala tamkhui athumna hi sālu, or chithāda Angel, or ishi supporting actor, or actress, or ishi main actress Angel longna hāngkhami atam tharan, ithumla masāthei sālala try sālaga, hotkhanā atam tharan sākathei tharan ithumwui ning ringkaphā chi, ithum wuklungli rāngaphaowa, kala rāzimi, ringkaphā apong ina hāngsei jiakhala. Leishiya ishi Tangkhulnaobing, kala ngasotnaobing, kala amei achon ngarā nathum saikorali iwui ringkaphā salam khami ina ngasoda nathumli iwui tuikhur akha khani nathumli hāngchiphundalei. Arui iwui Lemmet movie hi haokaphok eina katang mashungda khikha kakai katek maleila chingri eina kupsang khami vang ithumwui Kasā Akhava Vareli kachungkha ningshiya. Kala hithāda atamna khuirāmi mamanda ishiwui Lemmet movie hi khare sāda premiere show hi Delhi li sāhaira. Ishi Tangkhulnao katongna, or kachungkhana rākatongmi kala athumwui support chi ithumlila maikashi mamila, ithumli ning hakmei ngasaklaga, ithumwui next step, ithumwui mangāvak zatvak kajilila athumna thāda opportunity kachungkha mi. Or second li Bangalore li tāsai, ashinala ishi team or ishi Tangkhul film industry li thāda katomngailāk eina, or katomngai reoreo eina ngarānkhami chi thei, or thāda atam chikākhami chi theilaga, ashi Bangalore wui amei, or achon, or ngasotnaobinglila kachungkha ningshi, jiakha next movie vangla nathumna thāda ithumwui phaikar zatpaimeikhavai, or thāda yaruilila, or thāda ngasotnaobingna nathumna thāda ithumli khangkāmira, chi ithumla shitsanga, ithumnala thāda ithumwui vak eina chākashi apong vak mazathaila, yaruiwui otram ngathalaga khamashung khangarong da thāda zatvāngai. Taida khalei show, iwui Lemmet movie hi apam kachungkha chāli masārangai kha, apam khani kathumli masāhaira kha, athumnala mathālāk eina katommi, kala taida khalei ishi Tangkhulnao pamda khalei, apam ngatei ngateida pamda khalei nathumwui vakla ithumna kashap eina tangda ishiwui movie show sāmikhavai ngarānra, kala nathumnala ithum ishi team Lemmet li kakatom eina ngasoda rāyangmiserlu, kala ithum ringphāngarumlaga ishi Tangkhul film hi reisang ngasaksei, nathumnala ishi production or Tangkhul film industry li khangachon sāda, kala ithumnala nathumwui ringkaphā ningyāng khaung chi sāmikei chi iwui vak eina hāngchiphunda lei, ningshilāk haira. Bye bye.